Senang sekali saya boleh ada di Jemaat Indonesia München. Nah, sebelum kita belajar firman Tuhan, saya mau tanya Carlo. Saudara perhati nggak puji-pujian yang dia pilih, kenapa semua tentang darah Yesus? Apa yang Carlo pikir kok bisa dari lagu pertama dari soal darah Yesus? Weil normalerweise so geht die Lieder immer so aus. Manchmal kommt es einfach. Saya pilih lagu-lagu itu dan ya bisa datang saja dengan sendirinya lagu itu. Das kommt einfach und dann sehe ich, ja, das Lied spricht mich an oder das will ich singen. Ya lagu ini berbicara dalam hidup saya dan saya nyanyikan itu. Oder ich werde bewegt, das Lied zu singen. Saya digerakkan untuk menyanyikan lagu ini. Und ich bin mir sicher, dass Gottes Blut natürlich sehr mächtig ist. Dan saya percaya bahwa darah Tuhan itu begitu berkuasa. Und wahrscheinlich hat Gott die Lieder ausgesucht. Nggak tahu apakah Tuhan yang memilih lagu ini. Oder der Heilige Geist mit dir. Roh Kudus. Ya, Roh Kudus yang memberikan. Terima kasih Carlo. Ya, tepuk tangan buat Carlo. Ya. Kalau ada di antara saudara yang sulit mengerti tentang kekristenan, wenn es jemanden unter uns Geschwistern gibt, der Christsein schwierig findet zu verstehen, maka tentang darah ini saudara akan mengerti tentang kekristenan. wenn es um das Blut Jesus geht, dann ist es einfach zu verstehen, was Christsein ist. Saya tidak tahu berapa banyak di antara saudara pernah mengalami operasi dalam hidupnya. Weiß nicht, wie viele von euch in ihrem Leben schon mal eine Operation hatten. Kalau toh ada yang belum pernah dioperasi atau tidak pernah dioperasi, Wer noch nie operiert wurde, pasti saudara mengerti konsep ini. wird trotzdem dieses Konzept verstehen. Khususnya operasi besar ya. Es geht um spezielle und große Operationen. Nah, pernahkah kita mikir ada satu hal penting yang harus dipersiapkan sebelum dokter mengoperasi seorang pasien? Haben wir schon mal darüber nachgedacht, was denn vorbereitet werden muss, etwas Spezielles, bevor ein Arzt einen Patienten operieren kann? Bukan rumah sakitnya, Nicht das Krankenhaus, bukan alat-alatnya, nicht die Geräte, bukan cuma obat-obatnya yang diperlukan, nicht die Medizin, die benötigt wird. tapi apa satu yang paling penting? Aber was ist das Wichtigste? Iya, gak usah ragu-ragu. Apa yang paling penting satu? Was ist das Wichtigste? Riwayat bukan darah. Blut. Loh, betul tidak? Ist doch so, oder? Apalagi operasi besar, Insbesondere bei großen Operationen. maka dokter harus persiapkan dulu darah. Zuerst muss eine Blutkonserve bereitgestellt werden. Nah, saudara perhatikan konsep ini. Achtet mal auf dieses Konzept. Tadi pagi saya diajak Yonata untuk jemput dokter Iin di rumah sakit, tapi itu klinikum apa Harder. Heute Groß. Morgen von Jonathan eingeladen worden, die ihn von der Arbeit vom Krankenhaus Großhadern abzuholen. Sambil nunggu Iin keluar, Und wir haben gewartet, bis sie rausgekommen ist. ada 2 pasien yang dibawa masuk ke situ. Und da sind 2 Patienten reingebracht worden in der Zeit. Yang satu dibawa ke psikologis, apa itu namanya? Ya, itu masih baik. Yang satu sudah dalam keadaan nggak sadar, lidahnya keluar, tapi ada mesin jantungnya duduk. Der eine ist in die Physiologie, da irgendwo da hinten hin, aber der andere war nicht mehr bei Bewusstsein und es war eine Maschine, die den Herzschlag angezeigt hat. Maka darah itu sangat penting dipersiapkan oleh dokter sebelum operasi. Und das Blut ist ausgesprochen wichtig, dass das vorbereitet ist vor der Operation. Nah, saudara, satu-satunya agama di dunia Und die einzige Religion in der Welt, yang bicara tentang transfusi darah itu cuma kekristenan ini. die über eine Bluttransfusion redet, ist die Christenheit. Yaitu Tuhan Yesus memberikan darahnya buat kita manusia. Da nämlich der Herr Jesus sein Blut gegeben hat für uns Menschen. Maka konsep transfusi darah, Und dieses Konzept der Bluttransfusion, buku yang tertua atau literatur tertua yang pernah menuliskannya itu bukan buku kesehatan, buku medis ini bukan. dieses Konzept der Bluttransfusion ist nicht in uralten Medizinbüchern das erste Mal beschrieben worden. Tapi Alkitab adalah buku tertua tentang transfusi darah. Die Bibel selber ist das älteste Buch, das über Bluttransfusion redet. Dan Yesus adalah satu-satunya Tuhan di seluruh dunia ini Und der Jesus ist der einzige Gott in der ganzen Welt, yang bicara memberikan darahnya, transfusi darah untuk kita. der davon redet, dass er uns eine Bluttransfusion gibt. Bisa ngerti nggak konsep ini? Können wir dieses Konzept verstehen?
Ada yang diam saja nggak tahu kenapa itu. Weil es ist ja darum, was erzählt er nur. Saudara bayangkan kalau kita dioperasi nggak ada persediaan darah. Wenn wir operiert werden und es ist kein Blut vorbereitet, Walaupun dokter itu hebat sekali, dann mag der Arzt auch noch so fantastisch sein. walaupun alat-alatnya, alat medis itu sempurna terbaik, Es gibt eine vollkommene Geräteausstattung. terjadi apa pasien itu? Was kann trotzdem passieren? Game, mati. Game over. Nah, jadi tadi waktu Carlo memilih pujian itu, aduh saya bersyukur betul pada Tuhan. Und so habe ich Gott wirklich gedankt für die Lieder, die Karl ausgesucht hat. Saya nggak pernah ngalami operasi sampai hari ini, Ich habe bis heute keine große Operation erlebt. tapi saya sering nemani orang yang mau dioperasi. Aber ich bin oft dabei, wenn man operiert wird. Maka darah harus dipersiapkan lebih dulu. Und deshalb weiß ich, dass Blut vorher vorbereitet werden muss. Berterima kasih nggak kepada Yesus memberikan darahnya buat kita? Berterima kasih nggak kita pada Tuhan Yesus? Ich will dem Herrn nicht danken dafür, dass er diese Bluttransfusion gegeben hat. Loh, kok diam saja? Kurang aja nggak mau berterima kasih. Sie wollten ihm nicht danken, oder? Jadi darah Yesus diberikan buat kita. Also, das Blut des Herrn Jesus für uns gegeben. Nah, itulah kekristenan. Und das ist Christsein. Ya. Literatur tertua yang menuliskan bahwa kehidupan ada di dalam darah, Und die älteste Literatur, die darüber spricht, dass das Leben im Blut selber ist, kita buka Imamat 17 ayat 11. da schauen wir mal in Imamat itu berapa Musa? Mose 4. Firte Mose 17 ayat 11. Nah, itu literatur tertua di dunia yang pernah ditemukan oleh manusia bahwa hidup itu dalam darah. Karena nyawa makhluk ada di dalam darahnya. Saya pakai itu saja. Keberapa? Oh, ketiga dan cerita. Ya, 17 ayat 11. Ya, kalimat pertama aja, Frank. Denn des Leibes Leben ist im Blut. Nah, cukup itu saja. Nah, sebelum dunia kedokteran menemukan kalimat ini, Bevor die medizinische Welt diesen Satz entdeckt hat, maka zaman dulu kalau ada orang mengeluh sakit datang ke tabib, belum dokter dulu ya, zaman dulu. und als in der Vergangenheit die Menschen Hilfe gebraucht haben und zu den Heilern gegangen sind, Maka tabib itu langsung mengoperasi bagian yang sakit itu di mana? da haben diese Heiler sofort operiert, um zu suchen, wo die Krankheit Operasi. herkommt. Ya karena mereka nggak tahu, karena dulu belum ada teknologi medis yang sehebat sekarang. Es gab ja noch keine vorbildlichen heutigen Medizintechniken. Tapi begitu tulisan ini dikenal oleh dunia, Aber seitdem dieser Satz in der Welt bekannt ist, maka dunia kedokteran mengalami revolusi yang luar biasa. hat es eine Revolution in der medizinischen Welt gegeben. Maka itu setiap orang yang ke dokter pasti diperiksa detak jantungnya dulu, darahnya bagaimana. Da wird zuallererst mal das Blut untersucht, wenn es etwas zu untersuchen gibt. Langsung diketahui ada gangguan apa di orang ini. Und vom Blut her kann man auch sehen, was ist denn die Ursache. Jadi kita melihat Alkitab kita juga sebagai buku ilmu pengetahuan yang luar biasa. Und unsere Bibel, können wir hier ansehen, ist wirklich ein Wissenschaftsbuch, außergewöhnliches Wissenschaftsbuch. Nah, di dalam jurnal tulisan Musa ini tetap nomor 1. Literatur tertua tentang hidup dalam darah itu ditulis tentang Musa ini. Denn das Leibesleben ist im Blut, steht in den Medizinjournalen als eine erste Offenbarung, erste Wahrheit. Dan itu luar biasa, saudara. Itu luar biasa. Und das ist wirklich außergewöhnlich. Maka itu kalau ada di antara saudara belum bisa menyukai Alkitab ini sebagai buku yang hebat, Und wenn jemand unter euch ist, der dieses Buch, die Bibel, noch nicht so lieben kann, dass es wirklich das wichtigste Buch ist, mulai hari ini saudara jadikan buku ini buku kehidupan. dann müsst ihr heute anfangen zu verstehen, dass das wirklich das Buch des Lebens ist. Karena bicara tentang apa saja ada dalam buku ini. Denn über alles im Leben gibt es in der Bibel etwas. Dan ini buku yang luar biasa. Loh, Es ist kok diam ein semua? außergewöhnliches Buch. Anak-anak muda kalian harus suka sekali pada Alkitab ini. Und Anak muda khususnya. also insbesondere junge Menschen müssen dieses Buch besonders lieben. Karena ini buku yang sangat hebat. Es ist ein wirklich, wirklich außergewöhnliches Buch. Ya, saya berikan beberapa contoh dulu ya sebelum kita belajar lebih dalam. Und wir werden einige Beispiele anschauen, bevor es weitergeht. Ya. Dunia ilmu pengetahuan sangat tergantung dengan jurnal. Dunia ilmu pengetahuan sangat tergantung dengan jurnal.
Die medizinische Welt, Bukan cuma medicine, apa ya, dunia pengetahuan, Wissenschaft. die Wissenschaft ist Ja. abhängig von Veröffentlichungen, von wissenschaftlichen Journalen. Nah, semua orang mau ngambil doktor, mau ngambil apa saja harus dicek dulu di jurnal. Sudah ada yang buat belum tulisan itu atau disertasi itu? Und die Wissenschaftler, die ihre Abschlüsse machen wollen, müssen zuerst in allen Veröffentlichungen nachschauen, ob ihr Thema schon veröffentlicht wurde oder nicht. Ngerti nggak maksud saya itu? Ada yang dokter Arbeit di sini? Schreibt jemand mal seine Doktorarbeit hier? Bahwa sebelum profesor saudara menyetujui tema tesis saudara atau disertasi saudara, Bevor ihr also mit dem Professor euer Thema besprechen könnt für die Dissertation, maka apa yang saudara temukan harus dicek dulu di jurnal. Sudah ada yang buat atau belum? müsst ihr also erstmal sämtliche Veröffentlichungen durchforsten, ob das Thema schon veröffentlicht wurde. Dulu sebelum ada Google, untuk ngecek itu perlu berbulan-bulan, bahkan bisa bertahun, saudara. Sebelum ada Google dulu. Vor den Google-Seiten hat das Monate, wenn nicht gar Jahre gedauert. Ya, tapi sekarang dengan Google cepat sekali ketahuan. Mit Google geht es ganz schnell. Maka semua tesis saudara, disertasi saudara, begitu dicek di Google belum ada yang buat, maka saudara suruh lanjutkan. Also, wenn man heute ein Thema sucht und das bei Google nicht findet, dann habt ihr ein Thema und könnt weitermachen. Nah, ternyata dalam jurnal itu banyak sekali literatur tertuanya itu ada di Alkitab. Und in den älteren Veröffentlichungen findet man sehr, sehr viele Themen, die eben auch in der Bibel besprochen werden. Nah, salah satu contoh Imamat 17 ayat 11 ini. Und eines der Beispiele ist eben 3. Mose 17, was wir eben gelesen haben. Nah, seandainya ada penemuan-penemuan baru dari arkeolog-arkeolog itu, Und wenn es heute neue archäologische Entdeckungen gibt, maka ada ditemukan lebih tua dari tulisan Musa tentang darah, und es gäbe eine Entdeckung, eine Schrift, die älter ist als zu der Zeit von Mose, maka yang tulisan Musa ini akan turun. dann würde quasi diese Zeit von Mose nach hinten verschoben. Maka yang tertua, tulisan tertua, literatur tertua akan masuk ke jurnal itu. Es gäbe eben eine neue, älteste Beschreibung in den wissenschaftlichen Veröffentlichungen. Nah, percayalah, semakin hari nanti Alkitab akan penuh di jurnal itu sebagai tulisan tertua. Aber glaubt es, die Bibel wird immer die älteste Quelle sein in diesen Wissenschaften. Nah, hebatnya ilmu pengetahuan itu tidak dipengaruhi itu kitab suci agama atau tulisan siapa, itu nggak penting. Pokoknya itu tulisan, mereka harus terima. Und das, was eben dort geschrieben wird, das ist eigentlich egal, ob es in der Bibel steht oder ob es irgendwo anders gestanden wird. Es muss von diesen Veröffentlichungen akzeptiert werden. Dan itu luar biasa. Und das ist außergewöhnlich. Karena mereka harus mengakui pokoknya ini tulisan. Denn sie müssen akzeptieren, das hier ist eine Veröffentlichung, eine Schrift. Nah, sekarang saya tunjukkan beberapa hal ya. Und ich möchte euch einige Dinge zeigen. Apa jadinya dunia kita kalau nggak ada sanitasi? Was wäre in der Welt, wenn es keine Hygiene gäbe? Ayo jawab, terjadi apa dunia ini kalau nggak ada sanitasi? Wenn es keine Hygiene gäbe, was wäre in der Welt los? Ayo cepat. Penyakit, apalagi? Es gäbe Krankheiten. Wabah, apalagi? Apa ya? Es gäbe jede Menge Dreck. Nah, saudara, literatur tertua yang pernah ditemukan oleh manusia tentang sanitasi Die älteste Veröffentlichung, die man gefunden hat über Hygiene, ternyata ada di Alkitab. ist in der Bibel. Ayo kita lihat Ulangan pasal 23. Das ist jetzt 5. Fungsinya. Mose, ja. Ayat pasal 23 ayat 12-13. Ulangan 23 12-13. Nah, ini tulisan tertua di dunia tentang sanitasi. Baca Jermannya langsung. Und du sollst draußen vor dem Lager einen Ort haben, dahin du zur Not hinausgehst. Und solltest eine Schaufel haben, und wenn du dich draußen setzen willst, solltest du damit graben, und wenn du gegessen hast, solltest du zuscharren, was von dir gegangen ist. Lucu nggak Tuhan kita? Ist es nicht witzig, was in der Bibel steht? Nah, terjemahan bahasa Indonesia itu diperhalus. Kada hajat itu bahasa Melayu, ya, untuk memperhalus apa ya? Die indonesische Übersetzung hat sich des Malaiischen bedient, um es weicher zu formulieren. Ya, karena bahasa Indonesia diambil dari bahasa Melayu. Und wir wissen, dass die indonesische
Sprache aus der arabischen Afrika. Saudara bayangkan yang dipimpin Musa dari Mesir ke Kanaan itu hampir 4 juta orang. Fast 4 Millionen Menschen, muss man sich vorstellen, hat Mose aus Ägypten ausgeführt. Ayo, 4 juta orang. Maaf ya, saya ngomong apa adanya ini. Maaf. Entschuldigt bitte, ich rede einfach so, wie es ist. Ayo, kalau 4 juta orang sehari, berapa orang yang berak sehari? Kira-kira saja. Ayo ngomong. Wie viele Toilettengänge gibt es bei 4 Millionen Menschen am Tag? Dan ingat, mereka berjalan loh, jadi nggak punya WC permanen. Und sie hatten keine Raststation, sie waren unterwegs. Loh, bayangkan nggak itu kalau Yahweh Tuhan nggak ngatur itu? Wenn das nicht geregelt gewesen wäre, was wäre das für eine Sauerei gewesen? Ayo mikirlah saudara, jangan sampai diem saja begitu. Ayo mikir. Ayo, kalau 4 juta yang dipimpin, kira-kira yang berak sehari berapa? Ayo cepat ngomong aja, kira-kira berapa? Separuhnya kira-kira atau 3 jutanya? Ja, so 2 bis 3 Millionen mussten bestimmt jeden Tag zur Toilette. Nah bayangkan kalau nggak diatur oleh Tuhan, kemana itu mereka? Ayo. Wenn das nicht von Gott vorgegeben gewesen wäre, wo wären die hingegangen? Nah artinya Papa kita sangat teliti. Und das bedeutet, dass unser Vater im Himmel wirklich aufs Detailwert legt. Sudah ngajari hidup sehat itu bagaimana? Mengajari hidup. Gesundes Leben hat er schon vorgeplant. Kitab Musa adalah buku kesehatan yang pertama di dunia. Die Bücher Mose sind die ersten Bücher, wissenschaftlichen Bücher der Welt. Sehingga orang-orang yang ingin hidup sehat harus kembali lihat kitab Musa. Und wenn jemand gesund leben will, dann braucht er nur zu den Büchern Mose zurückkehren. Musa orang pertama di dunia menulis yang ini boleh dimakan, yang itu nggak boleh dimakan. In den Büchern steht drin, das darf man essen, das darf man nicht essen. Luar biasa bukan? Sebelum ada dunia kedokteran semaju sekarang ini. Bevor die Medizin so weit fortgeschritten ist, wie sie heute ist, gab es das. Nah, udah, coba saudara mikir, apalagi kira-kira yang hebat di dunia ini? Saudara mikir apa? Coba. Denk mal darüber nach, was ist das Außergewöhnlichste, das Bedeutendste in der Welt? Ngerti maksudnya? Ada yang mau jawab sesuatu? Möchte das jemand sagen? Kannst du das mal beantworten? Apa yang saudara pernah pikir? Habt ihr schon mal darüber nachgedacht? Ayo, tentang apa? Apa? Lu gak usah malu-malu. Coba mikir apa yang saudara pikirkan? Ayo, apa? Bom. Wih, tentang bom. Luar biasa. Apa ada nggak tentang bom itu? Ada dalam kitab Wahyu. Iya, dalam kitab Wahyu. Die Antwort war Bomben und in der Offenbarung gibt es auch eine Schrift über Bomben. Saudara cari pasal yang berkata gini. Yohanes melihat ada sebuah tanur itu apa ya? Lubang besar, terus keluar asap dari dalamnya, dan ada belalang yang keluar dari lubang itu. Schaut nach in der Offenbarung des Johannes, er sieht einen Krater und aus dem Krater kommt Schwefeldampf und da kommen dann auch Schwefelbälle rausgeflogen. Nah, dikatakan dari mulut belalang itu dan dari ekornya keluar api yang merusak banyak tempat. Und mit diesen Schwefelbomben, die Feuer gespuckt haben, vorne und hinten, sind viele Orte zerstört worden. Nah, maafkan Yohanes kalau menulis dengan sebodoh itu, ya dalam tanda kutip. Vielleicht hat Johannes das, und dafür muss entschuldigt werden, das etwas einfach dargestellt. Saudara tahu nggak yang terbang lalu mulutnya keluar api, ekor-ekor api, itu nggak pesawat tempur? Pesawat tempur, apa itu? Militer. Und wenn wir das übersetzen, dann waren das eben Militärflugzeuge, die Bomben geworfen haben, nach vorne und nach hinten. Kemarin kami, Mario, lalu Alisa, Yonata dengan saya ke Museum Nazi, ya, yang ada di jalan mana itu? Bukan Dachau, yang baru diresmikan. Jalan apa? Kemarin. Jalan apa, Nata? Museum kemarin. Ya, daerahnya aja daerahnya. Koningsplatz. Ada museum Nazi yang baru diresmikan 29 April yang lalu. Am 29. April hat ein neues Kriegsmuseum oder Nazi-Museum aufgemacht in der Nähe vom Königsplatz, und Rio, Alisa, Jonathan und Daniel waren dort gestern. Nah, saya harapkan semua orang München harus lihat museum itu. Und ich hoffe, dass wirklich alle Menschen in München da mal hingehen. Saya aja orang Papua tahu kok museum itu diresmikan 29 April yang lalu. Die
Ich selbst als jemand, der auf Papua lebt, wusste von diesem Museum. Nah, saudara akan tahu Hitler itu mulainya ternyata dari München. Und ihr wisst, dass Hitlers Karriere hier in München begonnen hat. Dari nol. Von null. Tahun 1918 dia mulai bangkit. 1918 ist er vorgekommen. Lalu dia sempat dipenjarakan oleh pemerintah Jerman. Er ist zuerst ins Gefängnis gesteckt worden. Nah, waktu dia keluar dia lebih hebat lagi. Und als er da rausgekommen ist, ist er nur noch mehr nach Oh, vorne gebracht. lengkap sejarah. Saya juga baru tahu Hitler itu dari München dan bagaimana dia memulai semuanya itu sampai dia kalah juga. Und ich weiß jetzt, seitdem ich in diesem Museum war, dass eben Hitlers Karriere hier in München angefangen ist und es wird auch alles gezeigt, bis er auch wieder verloren hat. Nah, Hitler adalah orang pertama di dunia yang buat pesawat terbang tempur. Itu orang pertama di dunia. Und er war der Erste, der eben Bombenflugzeuge eingesetzt hat in der Welt. Nah, itu dilihat oleh Yohanes di kitab Wahyu. Und das ist etwas, was in der Offenbarung von Johannes bereits erkannt wurde. Jadi dia nggak bisa bayangkan ada pesawat yang seperti belalang. Ngerti maksudnya? Und er konnte sich das halt nicht vorstellen. Und er hat es halt gesagt, dass das einfach schwefelspeiende Wolken sind. Kan kayak belalang bukan kalau pesawat tempur itu terbang keluar dari dalam itu. Ja, und so hat er sich das halt vorgestellt, wie das eben ist, wenn etwas aus einem Krater rausfliegt. Nah, jadi bom sudah ditulis di Alkitab. Cuma logikanya beda si Yohanes. Auch die Bomben stehen bereits in der Bibel. Ya, oke, saya tunjukkan hal lain lagi. Noch etwas anderes. Sebelum ada pemerintahan demokrasi di dunia, Bevor es die Regierungsform von Demokratie in der Welt gab, maka pemerintahan dunia ini apa zaman itu? was waren vorher die üblichen Regierungsformen? Ayo, pemerintahan bentuknya apa dulu? Kerajaan-kerajaan. Königreiche, Kaiserreiche, ja. Dan rata-rata itu diktator. Und das waren dann häufig Diktaturen. Nah, negara mana di dunia yang pertama kali membuat revolusi itu sehingga kerajaan runtuh? Ayo, negara mana? In welchem Land gab es die erste Revolution, um sich eines Königs Ayo, yang kuat Perancis. zu entledigen? Ja. Frankreich. Ya, revolusi Perancis itu pertama yang menggulingkan kekaisaran di dunia ini. Also das erste Königreich wurde durch die Französische Revolution abgeschafft. Nah, saudara, ada 3 lembaga yang sangat kuat untuk membentuk sebuah pemerintahan republik atau demokrasi. Und es gibt 3 Grundsätze, 3 Grundfeste für eine Demokratie in einer Nation. Apa saja itu? Was ist das? Legislatif, Legislative, ayo. Yudikatif, Judikative, lalu eksekutif. Sama, bahasa Jerman juga sama. absolut gleich. Oke. Saudara, literatur tertua yang menulis itu adalah kitab Yesaya. Coba buka. Und in der Bibel, in Jesaja, dort ist das erste Mal beschrieben. Yesaya 33 ayat 22. Cepat buka Alkitab saudara, jangan diam aja, ayo. Ya nggak boleh cuma gantungan itu, supaya di rumah bisa belajar lagi. Malas ini kalau cuma lihat itu. 33. Ayat 22. Ayo catat. Biasakan anak-anak muda khususnya kalian catat ayat-ayat ini. Jangan membiasakan cuma membaca lewat layar. Harus saudara catat ayat-ayatnya. Ja, nicht nur die Bibelverse hören, sondern auch aufschreiben, ganz wichtig. Catat, oke? Silakan dibaca. Denn der Herr ist unser Richter. Nah, satu dulu. Richter, yudikatif dulu. Also zuerst die Judikative. Ini yang membuat keadilan di sebuah negara. Da geht es um die Rechtsprechung in einem Land. Yang kedua, Der Herr ist unser Meister. nah, ini legislatif yang membuat hukum. Da geht es um die Legislative, die Gesetzgebung. Ya, yang ketiga, Der Herr ist unser König. nah, Der uns hilft. Tuhan itu raja kita, inilah eksekutif. Und der König ist der Exekutive. Dan perhatikan cara penulisannya dari 3 menjadi tunggal 1. Und es gibt aber eine einzige Wurzel für alles das. Oh, ini cuma der hilft uns, ya sama, menyelamatkan. Jadi 3 ini kalau bersatu jadi negara, dan negara itu menyelamatkan rakyat. Und diese 3 Dinge, die sind eben darin verwurzelt, dass eben einer hilft, dem Volk hilft. Saudara perhatikan semua negara demokrasi yang 3 lembaga ini kacau, negara itu pasti kacau, rakyat pasti kacau. Und ein Volk wird in einer Demokratie, wo einer dieser 3 Grundpfeiler der Demokratie nicht funktioniert oder alle nicht funktionieren, wird definitiv im Chaos sein. Nah, contohnya Indonesia. Und ein gutes Beispiel ist Indonesien.
Saudara, nanti Agustus Indonesia itu 70 tahun jadi negara. Im August wird Indonesien 70 Jahre alt, Tapi tetap kacau sampai hari ini. aber es ist immer noch chaotisch. Sebab 3 lembaga ini korupsi sendiri-sendiri. Und jeder einzelne dieser Regierungspfeiler ist an sich korrupt. Lembaga 3 ini korupsi masing-masing. Jeder einzelne ist an sich korrupt. Nah, beda dengan Singapura. Das ist ein Unterschied zu Singapur. Nanti tanggal 9 Agustus Am 9. August, Singapura akan merayakan 50 tahun dia merdeka. die werden 50 Jahre Freiheit feiern. Siapa ngikuti peristiwa kematiannya Lee Kuan Yew akhir Maret yang lalu? Wer hat das verfolgt, als Lee Kuan Yew letzten März gestorben ist? Saudara harus ngikuti dia. Harus mempelajari tentang hidup Lee Kuan Yew. Ihr müsst euch das anschauen, wie dieser Lee Kuan Yew gelebt hat. Dia adalah satu-satunya orang di dunia, catat ya, satu-satunya orang di Er dunia ist ein einziger Mensch weltweit, yang merubah satu bangsa kurang dari satu generasi waktunya itu. der ein Volk verändert hat in weniger als einer Generation. Maka itu waktu dia meninggal, rakyat menangis luar biasa. Und das Volk hat wirklich heftig geweint, als er gestorben ist. Dan belum pernah terjadi ada kepala negara meninggal, rakyat bisa antri sampai 12 jam baru bisa masuk. 12 jam antrinya itu. Und es ist das erste Mal gewesen, dass bei einer Totenfeier oder bei einer Aufbahrung eines Staatsführers die Leute bis zu 12 Stunden anstehen mussten, um reinzukommen. Kira-kira kalau saudara mau ikut antri nggak 12 jam itu? Würdet ihr das machen, 12 Stunden anstehen? Itu luar biasa, saudara. Sampai panjang berapa kilometer itu antrinya. Das waren kilometerlange Schlangen. Nah, Lee Kuan Yew itu orang hebat sekali yang punya visi hebat untuk Singapura. Und er hatte eine außergewöhnliche Vision für Singapur. Singapura adalah negara satu-satunya di dunia yang dipaksa untuk merdeka, dipaksa. Das war das einzige Land weltweit, das gezwungen wurde, unabhängig zu werden. Ayo, sebelum Singapura jadi negara sendiri, dia masuk negara apa? Bevor Singapur unabhängig Ayo cepat belajar. wo gehörten die dazu? Inggris bukan? Malaysia. Die gehörten nicht zu England, zu Malaysia. Nah, waktu ada sidang parlemen Malaysia Und als es eine Parlamentsversammlung tahun 64, ya tahun 64, 1964 gab, pemerintah Malaysia sadar bahwa Singapura ini jadi parasit untuk Malaysia. da ist ihnen klar geworden, dass Singapur ein Parasit innerhalb von Malaysia ist. Karena air nggak punya, tanah nggak punya, semuanya minta dari Malaysia. Sie hatten kein Land zum Expandieren, sie hatten kein Trinkwasser. Jadi waktu itu Perdana Menteri Malaysia namanya Tuanku Abdurrahman Saleh bilang kepada Lee Kuan Yew, lebih baik kamu misah saja, bentuk negara sendiri dan kamu sekarang keluar dari sini. Und so ist quasi Singapur von der Regierung von Malaysia gezwungen worden, unabhängig zu werden. Nah, Lee Kuan Yew menangis Und Lee Kuan Yew hat geweint karena mau jadi apa kita ini? und er hat sich gedacht, was soll uns werden? Nah, tangisan Lee Kuan Yew ada di YouTube, saudara bisa lihat waktu dia menangis. Ada YouTube, lihat di YouTube. Es gibt ein YouTube-Video, das dieses Weinen dokumentiert. Nah, saya memperhatikan betul sejarah Singapura itu luar biasa. Und ich habe mir wirklich die Geschichte von Singapur angeschaut, das ist außergewöhnlich. Nah, saudara punya visi apa untuk hidup? Was habt ihr für eine Vision für euer Leben? Saya banyak ngajar tentang anak-anak muda tentang Lee Kuan Yew. Harus hidup seperti dia, visinya jelas sekali ke depan. Und ich lehre junge Menschen häufig, sich ein Beispiel zu nehmen an Lee Kuan Yew, um eine Vision fürs Leben zu entwickeln. Ayo, yang mau kawin-kawin itu sadar. Yang pingin kawin saja. Die heiraten möchten, ihr müsst eine Vision haben. Jangan cuma asal kawin kamu ya, awas. Nicht einfach nur heiraten, sondern eine Vision haben. Vorsicht. Apalagi asal kawin asal beranak saja, awas kamu. Ja, und nicht nur heiraten, auch Kinder kriegen, auch dafür muss man planen. Apa bedanya kamu dengan kucing kalau begitu? Was ist der Unterschied mit einer Katze, wenn du keinen Plan Ya, hast? harus punya visi. Du brauchst einen Plan, eine Vision. Jadi waktu Lee Kuan Yew mendirikan Singapura, dia dengan visi yang jelas sekali. Und dieser Lee Kuan Yew hatte eine klare Vision. Nah, visi itu yang terjadi sampai hari ini. Und die hält an bis heute. Saya masih punya fotonya Singapura tahun 72. Bayangkan 72. Ich habe noch Fotos von 1972 aus Singapur. Ya, di Singapore River itu masih berdiri WC-WC umum yang dari papan-papan itu saja. Und Di Sungai Singapura. da standen am Singapore River noch öffentliche Toilettenhäuschen ohne Abdeckung. Nah,
Terus ada satu tulisan, jangan lama-lama. Bayangkan. Jangan lama-lama. Die einzige Aufforderung, die da steht, nicht zu lange Ngerti nggak maksudnya? aufhalten. Antri yang lain itu. Ja, da waren noch viele in der Schlange, die auch Itu tahun 72, bayangkan. 72. Sekarang negara itu luar biasa. Jetzt ist dieses Land völlig außergewöhnlich. Singapura satu-satunya negara yang punya botanical garden terbesar di dunia. Singapur hat einen der größten botanischen Garten der Welt. Singapura satu-satunya negara yang punya museum kura-kura hidup terlengkap di dunia. Kura-kura. Ja, und Singapur ist eines der einzigen Länder weltweit, die ein lebendiges Schildkrötenmuseum haben. Singapura adalah satu-satu negara tropis yang punya tim Olimpiade musim dingin. Gila nggak ini, saudara? Singapur ist das einzige tropische Land der Welt, das ein eigenes Winter-Olympiade-Team hat. Singapura punya taman burung yang terbesar di dunia. Es hat den größten Vogelpark weltweit. Negara sekecil itu. Und das ist ein ganz kleines Land. Nah, karena Lee Kuan Yew sempat terhina, maka dia bangkit semangatnya. Und weil er eben so verletzt war, als er rausgeschmissen wurde aus Malaysia, hat er halt das Beste gebaut. Singapura adalah satu-satu negara di dunia yang punya pusat entertainment yang terbesar di dunia. Singapur hat eines der größten Entertainment Center weltweit. Jadi kalau saya bicara kepada para pemimpin, para pejabat di Indonesia ngomong, saya selalu ambil contoh Singapura. Lihat Singapura. Und wenn ich selber als Ratgeber für die Regierung Indonesien gefragt werde, dann sage ich immer, nehmt euch ein Beispiel an Singapur. Bagaimana 3 lembaga itu bekerjanya luar biasa. Wo eben auch die 3 wichtigsten Grundpfeiler der Demokratie richtig funktionieren. Singapura negara yang korupsinya paling kecil. Es hat die kleinste Korruptionsrate. Hebat sekali. Das ist außergewöhnlich. Nah, karena ada visi. Und das Ganze nur wegen einer Vision. Nah, maka itu apa saja yang Alkitab tulis, pelajari baik-baik. Und deshalb, was die Bibel schreibt, lernt es wirklich im Detail. Nah, sekarang soal visi, kita lanjutkan. Es geht weiter mit der Vision. 2 Samuel pasal 7, ayat 17. Samuel 7, Vers 17. Khususnya anak-anak laki, perhatikan firman ini. 2 Samuel 7 ayat 17. Hari itu Daud pertama kali dilantik menjadi raja atas seluruh Israel. Oh, ayat 18, maaf. Vers 18. Ya, maaf, ayat Da war es 18. eben das erste Mal, dass über David vorhergesagt wurde, dass er der größte König über Israel werden würde. Ayo, siapa masih ingat latar belakang Daud? Wer erinnert sich an die Vergangenheit von David? Anak yang dicintai atau yang ditolak oleh orang tuanya? War es ein geliebtes Kind oder ein verstoßenes Kind von seinen Ayo, Eltern? ditolak. Jemand, der verstoßen war. Anak yang gak diharapkan untuk lahir. Ein Kind, von dem man nicht mehr gehofft hatte, dass es geboren wird. Bapaknya ingin membunuh Daud. Der Vater wollte ihn umbringen. Salah satu bukti kalau papanya ingin bunuh Daud, salah satu bukti, Und ein Beweis dafür, dass er ihn umbringen wollte, Daud jadi gembala. der David wurde als Schafhirte. Nah, Daud itu anak bungsu. Und er war das kleinste Kind in der Familie. Harusnya jadi gembala itu anak sulung yang gagah, yang gede badannya. Eigentlich hätte es der älteste Sohn sein müssen, der als Hirte rausgeschickt wurde. Karena zaman itu ada binatang buas dan perampok yang selalu mau mencuri domba-domba itu. Und es gab zu der Zeit wilde Tiere, die Schafherde angegriffen haben und Schafe reißen wollen. Ingat waktu dia menghadap Raja Saul Und wie war es, als er dem König Saul gegenüberstand? untuk melawan Goliat? Als er Goliath gegenüberstand? Raja Saul tanya, apa pengalamanmu untuk melawan raksasa itu? Kamu masih kecil. Und da wurde David gefragt von Saul, was ist denn deine Erfahrung in der Kriegsführung? Du bist doch ein kleines Kind. Masih ingat Daud jawab apa? Was hat David geantwortet? Pernah waktu aku mengembalakan kambing domba ada singa dan beruang mau mengambil domba-dombaku. Als ich die Schafe gehütet habe, war da ein Löwe und ein Bär, die wollten meine Herde angreifen. Juga ada perampok. Und es gab auch Diebe. Tapi Tuhan menolong aku untuk mengalahkan mereka semua. Aber der Herr, Gott der Herr hat mir geholfen, sie alle zu vertreiben. Nah, dari cerita itu kita tahu bahwa papanya ingin membunuh Daud. Und von dieser Geschichte können wir letztendlich erkennen, dass sein Vater ihn umbringen wollte. Ternyata nggak mati-mati ini anak. Aber er ist Nggak mati-mati. nicht gestorben. Nah, maka itu ketika dia jadi raja atas Israel,
Und als Lihat. ein König über Israel wurde, da kam David der König und blieb vor dem Herrn und sprach, wer bin ich, Herr, Herr, und was ist mein Haus, dass du mich hierher gebracht hast? Betul nggak? Misalnya saudara dari Indonesia, Also Beispiel, wenn ihr Geschwister aus Indonesien, misalnya ini, Beispiel, tiba-tiba saudara terpilih jadi kanselir Jerman. Wow, terpilih jadi kanselir Jerman. wenn ihr plötzlich aufgefordert werdet oder gewählt würdet als Kanzler in Deutschland, Pasti saudara akan ngomong seperti Raja Daud ini. dann würdet ihr auch sowas sagen. Siapa aku? Wer bin ich denn? Siapa keluargaku? Wer ist meine Familie? Papa mamaku penjual bakso di pasar Senen, misalnya begitu. Wir verkaufen Nudelsuppe auf dem Markt. Tapi Tuhan angkat aku luar biasa. Aber der Herr hat ihn ausgewählt. Nah, saudara, Daud punya visi yang hebat untuk Israel. Und David hatte eine außergewöhnliche Vision für Israel. Dan semua kita harus punya visi dalam hidup kita. Und wir müssen eine Vision für unser Leben haben. Nah, jadi Daud sadar siapa aku, siapa keluargaku. David war klar, wer bin ich denn? Wer ist meine Familie? Satu kali di Berlin saya ketemu orang dari Poland. Ich habe mal in Berlin jemanden aus Polen getroffen. Waktu itu saya lagi makan dengan beberapa student di Mensa. Und ich war in der Mensa, habe mit Studenten gegessen. Ternyata saya nggak tahu kok ini profesor. Und ich wusste nicht, dass es ein Professor. Sangat gaul, ngomong dengan student itu kayak teman sendiri. Und er war jemand, der ganz einfach war, mit den Studenten geredet hat wie mit Freunden. Nggak kelihatan kalau itu profesor. Man kann es ihm nicht anmerken, dass er Professor war. Saya memang sempat mikir, Und ich habe mir gedacht, ini kok ada student sudah agak tua. Saya mikir aja dalam hati. dieser ist schon so alt Student her. Karena duduk di Mensa sama-sama student. Er saß da in der Mensa mit den Studenten zusammen. Wah, cerita macam-macam, suka bergurau lagi. Und er hat auch Spaß gehabt und hat erzählt. Nah, ada satu student Indonesia yang dengan saya itu, dia tahu bahwa saya nggak tahu kalau ini profesor. Und da war ein indonesischer Student mit mir zusammen, der wusste, dass ich nicht weiß, dass das ein Professor ist. Karena cara saya ngomong dengan dia kayak anak muda juga. Und ich habe ja auch mit ihm gesprochen, wie mit den jungen Menschen. Terus dia ngomong, kok dia ini profesor? Oh iya, kaget saya. Und er hat zu mir gesagt, hier, Bruder Daniel, das ist der Professor. Nah, waktu dia tahu saya kaget, Und als er gesehen hat, dass ich erschrocken bin, nah, terus dia bilang, nggak apa-apa. Aku lebih senang kalau nggak diketahui kalau aku profesor. und da hat der Professor gesagt, macht nichts, mir ist es lieber, ich werde nicht als Professor Nah, erkannt. terus dia cerita masa lalunya di Poland waktu masih susah itu. Und er hat aus den Problemzeiten aus Polen erzählt. Waktu dia mau keluar dari Polen untuk sekolah ke Berlin saja, susahnya luar biasa tembus itu. Riesengroße Schwierigkeiten hat er gehabt, aus Polen rauszukommen, um in Berlin zu studieren. Nah, terus dia cerita bagaimana penderitaan orang tuanya dulu. Und er hat von den Leiden seiner Eltern erzählt früher. Nah, maka itu dia bilang, walaupun aku profesor, Und er hat gesagt, obwohl ich Professor bin, aku tetap ingat masa laluku. dann erinnere ich mich natürlich trotzdem an meine Vergangenheit. Dan aku tetap bisa bergaul dengan student-student ini dari banyak negara. Und ich kann mich mit den Studenten aus allen Nationen unterhalten. Wah, saya respect betul, saudara. Und ich habe großen Respekt für diese Person. Banyak orang yang masa lalunya jelek, sekarang jadi hebat, jadi sombong. Die Menschen, die heute eine gute Ausbildung, eine gute Situation haben, die werden sehr stolz und vergessen über ihre schlechte Vergangenheit. Awas kalian mahasiswa dari Indonesia besok berhasil sombong-sombong, awas kamu. Und deshalb, die Studenten, die ihr hier seid und die ihr morgen erfolgt habt, denkt darüber nach. Nah, Daud menyadari masa lalunya. Damit war seine Vergangenheit klar. Siapa aku, siapa keluargaku. Wer bin ich, wer ist meine Familie? Sehingga Tuhan angkat aku begitu tinggi. Dass der Herr mich auf eine so außergewöhnliche Position Ayat stellt. 19 luar biasa. Und Vers 19 ist ganz Ya, besonders. perhatikan ayat 19. Hast du das zu wenig geachtet, Herr? Ya, cukup sampai situ. Cuwenik, terlalu sedikit. Ya, oke. Zu wenig halt. Ya, ayo kita mikir. Also lass uns nachdenken. Kalau kita membaca biasa saja, Wenn wir einfach nur so lesen würden, kita akan menganggap Daud ini nggak tahu berterima kasih. dann wüssten wir nicht, dass David dankbar ist. Loh, betul nggak? Kenapa saya berkata dia nggak tahu berterima kasih? Woran würde man das erkennen, dass er nicht dankbar ist? Ayo cepat baca sepintas. Dan hal ini masih kurang di matamu, ya Yahweh Tuhan. Cuwinik ya. Kenapa saya berkata dia kurang ajar? Ja, dazu hast du das zu Ayo, wenig pikir. geachtet, Herr. Masih kurang itu loh. Gab es da zu wenig? Betul tidak? Gibt es heute zu Terus wenig? kamu mau apa lagi? Was willst du noch? Ya, ternyata bukan
buat Daud hal itu masih kurang atau terlalu sedikit, bukan buat Daud. Und es ging nicht darum, dass es David zu wenig war oder zu viel. Tapi buat Tuhan itu masih kurang kalau mengangkat Daud dari 0 sampai jadi raja. Ja, es war für den Herrn eigentlich zu wenig, dass er nur diesen kleinen David zum König gemacht hat. Jadi buat Papa di surga belum cukup kalau dia mengangkat Daud dari hancur sampai jadi orang hebat, itu belum cukup. Das hat David gedacht, das ist nicht genug, dass er eben diesen David nur von 0 zum König macht. Das ist für den Herrn im Himmel nicht genug. Perhatikan kalimat berikut. Herr, sondern hast dem Haus deines Knechts noch von fernen Zukünftigen geredet und das nach Menschenweise, Herr. Ngerti nggak? Nggak stop sampai hanya kamu saja, Daud. Und es geht darum, dass er sagt, es geht ja nicht nur bis hierher, bis zu dir, David. Kalau saya pakai kalimat sehari-hari berkata demikian. Mit heutiger Umgangssprache. Daud, aku nggak cuma ngangkat kamu. Da sagt der Herr, ich erhebe nicht nur dich, David. Maka itu Daud berkata, engkau berfirman juga kepada keluarga hambamu ini. Sondern du sprichst, Herr, auch zu der Familie deines Dieners hier. Bahwa ada serentetan manusia dalam masa yang masih jauh. Dass wenn es eben Menschen in der fernen Zukunft gibt, itulah anak cucu keturunan Daud yang dipilih oleh Tuhan juga. und die sind die Nachfahren von David, dann sind auch die vom Herrn noch auserwählt. Dengar cowok-cowok, anak-anak muda, pria, dengar pemuda-pemuda. Und deshalb, junge Menschen, junge Männer, hört, ini yang paling penting dalam hidup kita sebagai laki-laki. das ist das Wichtigste in unserem Leben als Männer. Apa firman Tuhan untuk kita kalau nanti kita sudah menikah dan punya keluarga? Ist das Wort Gottes für uns, wenn wir später dann mal verheiratet sind und Kinder haben? Ngerti maksudnya? Maka itu gadis-gadis, Deshalb, pemudi-pemudi, ya. Kalau ada cowok mendekati kamu, wenn da ein junger Mann kommt, jangan tanya bapakmu punya pabrik berapa. dann fragt den nicht, wie viele Fabriken hat dein Vater? Bukan itu. Fragt das nicht. Yang engkau tanyakan pada cowokmu adalah ini. Fragt diesen jungen Mann was anderes. Apa firman Tuhan untuk kamu kalau nanti kita menikah? Ist das Wort Gottes für dich wichtig, wenn wir nachher verheiratet sind? Kalau dia jawabnya langsung putus, nggak usah menikah, ini berarti orang ini nggak tahu apa-apa gitu. Wenn der überhaupt nichts zu antworten weiß, sondern nur so, dann sofort aufgeben. Penting. Kepala rumah tangga, yaitu suami, Der Familienvorstand, der Ehemann, harus tahu apa firman Tuhan muss untuk das dia. Wort Gottes kennen für die Familie. Lee Kuan Yew bukan orang Kristen, Dieser Lee Kuan Yew aus Singapur war kein Christ. tapi dia tahu kalau dia harus membentuk negara baru, dia harus tahu negara ini mau dibawa kemana. Der wusste aber, dass wenn er eine neue Nation aufbauen will, wo diese Nation in Zukunft hin soll. Setelah pemakaman Lee Kuan Yew, upacara penguburan, saya baca banyak tulisan tentang orang-orang Singapura. Nach der Beerdigung von Lee Kuan Yew habe ich sehr viel über die Menschen in Singapur gelesen. Mereka menyayangkan kenapa dia nggak tahan sampai 50 tahun usia Singapura dan dia masih ada. Und sie haben gesagt, wie kann es sein, dass er vor dem 50-jährigen Jubiläum von Singapur schon sterben muss? Tapi ada yang berkata, tapi dia cukup puas melihat negara ini menjadi negara yang luar biasa. Aber da gab es eben auch diejenigen, die geantwortet haben, er hat ja schon diese wundervolle Nation sich entwickeln sehen. Jadi yang penting buat kehidupan kita bukan gelar kita, sekolah apa, uang kita, bukan. Yang lebih penting adalah Tuhan bicara apa kepada kita. Ja, es kommt nicht darauf an, wie viel Geld wir haben, welchen Hintergrund, welche Ausbildung, sondern das, was Gott in unser Leben spricht. Jerman kalau nggak punya visi setelah perang dulu, Wenn Deutschland nach dem Krieg damals keine Vision gehabt hätte, negara ini hancur. dann wäre diese Nation kaputt gegangen. Nah, saya sering bicara kepada banyak orang yang bukan Kristen tentang kepemimpinan negara. Und wenn ich nicht zu Christen, wenn ich zu Regierenden in der Welt rede, Ya, lihat saudara, ada 3 negara saja di dunia ini yang merdekanya di bulan yang sama dan di tahun yang sama. Ayo, negara apa es itu? gibt drei Nationen weltweit, die im gleichen Jahr, im gleichen Monat in die Unabhängigkeit gekommen sind. Ayo cepat. Welche 3 sind das? Yang bisa jawab saya beli Wurst 1 kilo. Ja, wenn die Antwort kommt, ich kaufe euch eine Wurst für 1 Kilo. Ayo, 3 negara, bulan yang sama, tahun yang sama. Cepat.
Gleiches Jahr, gleicher Monat. Ayo jangan lama-lama. Ini dulu sekolah atau enggak sih orang-orang ini? Enggak tahu sejarah ini bagaimana. Warte, gehen wir in der Schule? Auswärts hat er. Oke, cepat-cepat aja. 1 Jepang. Das erste ist Japan, Tanggal 7 Agustus 45. 7. August 45, Setelah bom atom yang kedua. Ya. nach der zweiten Atombombe. Lalu yang kedua Indonesia 17 Agustus. 17. August 45 Indonesia. Dan tahunnya sama 45. Yang ketiga adalah Jerman akhir Agustus. Das dritte ist Deutschland, Ende August, Waktu Hitler bunuh diri di Berlin. als Hitler in Berlin Selbstmord begangen hat. Nah, saudara lihat 3 negara ini bulan yang sama, tahun yang sama. Gleiches Jahr, gleicher Monat. Ya. Oke, ayo kita lihat. Jetzt lasst uns schauen. Dari 3 negara ini siapa yang tanahnya paling luas, sumber daya alamnya luar biasa? Welches Land ist das größte, hat die Siapa jawab? größten natürlichen Vorkommen? Indonesien. Iya, waktu itu Jerman sudah dibagi 2. Zu dem Zeitpunkt, Ada Jerman Timur. ja, Deutschland wurde geteilt, wurde in 2 Teile geteilt. Dan Jerman cuma punya batu bara dan sedikit minyak di utara sana. Und Deutschland hat eigentlich nur Bausteine und ein bisschen Kohle und ein bisschen Öl im Norden. Nah, sampai hari ini Jepang negaranya kecil atau besar? Bis heute ist Japan das kleinste. Kecil. Oke. Nomor 2. Siapa yang menang perang, siapa yang kalah perang? 3 negara ini di tahun itu. 3 Ländern hat in dem Jahr einen Krieg gewonnen. Ayo cepat jawab, siapa yang menang perang, siapa kalah perang? Wer hat einen Krieg gewonnen, wer hat verloren? Ayo. Iya, Jerman kenapa? Deutschland hat verloren. Yang kalah dulu, yang kalah mana? Kalah perang. Jerman dan Jepang. Deutschland und Japan haben einen Krieg verloren. Dalam hukum internasional, Vor dem Internationalen Gerichtshof negara yang merusak negara lain harus mengganti rugi. oder nach internationalem Gericht muss eine Nation, die eine andere Nation geschädigt hat, Ausgleichszahlungen. Jadi waktu Jerman merdeka dan Jepang merdeka, mereka sangat susah dalam ekonomi. Und Deutschland und Japan hatten nach den verlorenen Kriegen große wirtschaftliche Schwierigkeiten. Mereka harus bayar negara-negara yang dihancurkan itu. Und sie mussten Reparationszahlungen leisten. Indonesia menang perang. Indonesien hat den Krieg gewonnen. Ya, nomor 3. Jumlah penduduk dari 3 negara itu mana yang paling banyak tahun itu? Wo leben die meisten Menschen heutzutage? Indonesia. Indonesien. Sampai hari ini tetap lebih menang Indonesia, tambah banyak lagi. Das ist noch nicht zu Ende, es gibt immer noch. Jerman berapa di total semua? Indonesia 250 juta. In Indonesien gibt es 250 Millionen, wie viel gibt es in Deutschland? 80 Millionen. Jepang nggak sampai 100 juta. Oh, udah. 120. Jepang 120, banyak. Jerman berapa? 80. 80. Also Japan hat 120 Millionen und Deutschland. Ayo kita hitung mana yang harusnya lebih hebat dari 3 negara ini. Von diesen 3 Ländern müsste das fortschrittlichste sein. Ayo, mana harusnya lebih hebat? Welches müsste Harusnya Indonesia menang semuanya. Lihat, Indonesia punya semua sumber daya alamnya luar biasa, saudara. Bodenschätze außergewöhnlich. Tapi kenapa suatu 70 tahun nggak maju-maju? Aber warum ist es nicht fortschrittlich? Iya, karena para pemimpin nggak punya visi. Weil die Regierenden keine Vision haben. Jepang dan Jerman, Singapura visinya jelas sekali. Singapur und Deutschland haben klare Visionen. Maka itu para student yang sekolah di negara ini, Und deshalb euch Studenten, die hier studiert, sudah harus punya visi. Untuk apa? ihr müsst eine Vision haben. Wofür? Awas kamu sekolah di Jerman hanya untuk modal kawin supaya mertuamu senang. Awas kamu begitu. Nicht nur nach Deutschland kommen, um hier zu studieren, eine Frau zu finden, damit deine Eltern glücklich sind. Bukan itu. Das ist nicht. Apalagi saudara adalah anak-anak Tuhan. Und insbesondere die Gottes Kinder sind. Harus punya visi. Ihr müsst eine Vision haben. Kembali ke ayat 19. Ini luar biasa, saudara. Nochmal zurück zu Vers 19. Ya. Dalam masa yang masih jauh, engkau telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia. Saya suka mendengar kata itu. Nach der Menschenweise wird von fernen Zukünftigen geredet. Ada hal yang luar biasa. Das ist außergewöhnlich. Tadi siang Tante Tin tanya saya, Heute Mittag hat Tante Tin mich gefragt ya, tentang sekolah-sekolah yang saya dirikan di Indonesia. über die Schule, wo ich selber unterrichte in Indonesien. Sekarang Tuhan percayakan saya ada sekolah di 11 provinsi di Indonesia. Und ich bin zurzeit
von Gott aufgefordert, in 11 Provinzen in Indonesien zu unterrichten. Ya, saya sebutkan ya supaya tahu. Ich sage es mal schnell. Papua, Papua, Papua Barat, Papua Barat, Sulawesi Tengah, Mittel Sulawesi, Kalimantan Utara, Nordkalimantan, Kalimantan Timur, Ostkalimantan, Kalimantan Barat, Westkalimantan, Lampung, Lampung, Sumatera Selatan, Südsumatra, Jambi, Jambi, Bengkulu, Bengkulu dan Mentawai. und Mentawai. 11 itu Tuhan percayakan. 11 Provinzen, die Gott mir anvertraut. Nah, 80% sekolah itu sekolah gratis. Sekolah gratis 80%. 80% sind das öffentliche Schulen. Umsonst. Orang heran melihat itu. Kami nggak punya anak kandung, Wir haben ja keine eigenen Kinder, tapi Tuhan berikan kami anak-anak yang luar biasa. aber trotzdem hat Gott uns ganz viele Kinder geschenkt. Nah, mengapa saya bisa seperti ini? Karena visi yang Tuhan berikan pada saya tahun 72 yang lalu. Und warum kann ich das alles tun? Weil Gott mir 72 eine Vision gegeben hat. Dan visi itu sangat jelas saya terima tahun 72. Und 72, das war eine klare Vision. Dan Tuhan memimpin saya mengerjakannya sampai hari ini. Und Gott leitet mich bis heute, diese Arbeit zu tun. Nanti yang di Papua tanggal 30 Juli kami akan syukuri 20 tahun pelayanan itu dimulai 20 tahun yang lalu. Am 30. Juli werden wir ein Dankesfest haben dafür, dass wir auf Papua bereits seit 20 Jahren arbeiten. Saudara, itu perjalanan nggak mudah, 20 tahun. Und das war kein einfacher Weg, diese 20 Jahre. Dan puji Tuhan dari Jemaat Jim membantu juga pelayanan di sana. Und wir danken Gott, dass ihr Gemeinde Jim uns dort auch unterstützt. Maka itu selesai kebaktian ini, masing-masing tanya visi Tuhan untuk hidup itu apa. Und deshalb nach diesem Gottesdienst fragt sich jeder Einzelne bitte, was ist Gottes Vision für mich? Awas kalau saudara cuma hidup, bangun pagi, makan, kenyang, belajar, terus tidur lagi makan. Awas kamu cuma Ja, begitu. seid vorsichtig, nicht nur morgens aufstehen, ein bisschen lernen, satt essen, noch ein bisschen lernen, wieder schlafen gehen, das reicht nicht. Saya kalau ngomong kasar sekali, saudara. Und es tut mir leid, wenn ich ein bisschen grob rede. Daripada hidup kayak begitu lebih enak pelihara sapi atau pelihara babi, tahu nggak? Ja, anstatt einfach so zu leben, geht lieber irgendwo hin und hütet Schweine. Karena kalau pelihara mereka semua bisa jadi duit, saudara. Denn davon, was auch immer die zu sich nehmen, daraus kann man Geld machen. Maka itu kalau saudara cuma taunya makan, tidur, sekolah, makan, tidur, awas kamu nggak punya visi. Ja, wenn ihr wirklich nur so lebt, um ein bisschen zu studieren, zu essen und wieder zu schlafen, habt ihr keine Vision. Salah satu bentuk visi adalah Das Erste, was man wissen muss, wenn man eine Vision hat, catat ini penting sekali. schreibt das auf, ganz wichtig. Apa yang kita hasilkan itu pasti berdampak dan berguna buat orang lain. Das, was wir erwirtschaften oder das, was wir tun, wird einen Einfluss haben auf das, was andere sind oder was sie tun. Katakan amin. Amen. Kalau apapun yang saudara punya hanya cukup untuk dirimu dan keluargamu, itu bukan visi. Wenn du nur genug hast für dich selbst und deine Familie vielleicht, das ist keine Vision. Visi selalu berdampak untuk orang lain. Eine Vision hinterlässt einen Eindruck bei anderen. Nah, temukan itu sejak engkau masih muda. Find deine Vision, solange du noch jung bist. Bagi orang tua yang sudah punya anak, Für diejenigen, die schon etwas älter sind, Kinder haben, tolong anak-anak saudara helft euren Kindern, untuk punya visi juga. eine Vision zu entwickeln. Selalu ajari bagaimana kamu berguna untuk orang lain dalam hidup ini. Selalu berguna untuk orang lain. Entwickel eine Vision, wie du von Nutzen sein kannst für andere Menschen. Orang tua jangan cuma ngajari pokoknya kamu kaya supaya nggak ngerepoti papa mama besok. Awas kamu begitu. Bringt denen nicht so bei, werd so schnell wie möglich reich, damit wir nicht mehr lange für dich zahlen müssen. Das reicht nicht. Kalau saudara begitu, saudara egois sekali. Wenn das der einzige Wunsch für eure Kinder ist, dann ist es sehr egoistisch. Banyak orang-orang yang bukan Kristen punya visi hebat di dunia ini. Viele Menschen, die keine Christen sind, haben außergewöhnliche Visionen für die Welt. Dan apa yang mereka lakukan, kerjakan, berguna buat umat manusia sampai hari ini. Und das, was sie tun, hat immer einen Nutzen, einen Zweck für die Menschen bis heute. Dan itulah visi. Und das ist eine Vision. Saudara, maka itu cari buku-buku tentang mereka. Orang-orang yang punya visi sejak muda dan punya dampak ke orang lain. Und deshalb schaut euch die Bücher an, lest die Bücher über diese Menschen, die als junge Menschen eine Vision hatten und damit einen Eindruck, einen Einfluss auf andere ausgeübt haben. Siap untuk itu? Loh, siap atau tidak? Ya. Nanti saya akan cek, saudara. Salah satu, saya kenal orang itu visinya jelas atau tidak, itu cara makannya, saudara. Und ich werde euch überprüfen nachher. Ich weiß ganz genau, ob man eine Vision hat oder nicht. Das sieht man, wenn man sich Essen holt. Jangan tersinggung saya ngomong ini. Ja, und seid nicht beleidigt, wenn ich das sage. Orang egois itu saya lihat dari cara makannya.
Egoisten kann ich an der Art und Weise erkennen, wie sich Ngambil banyak-banyak dulu, nggak ingat yang lain. diejenigen, die den Teller ganz voll packen und nicht an die anderen denken. Nah terus itu nggak habis lagi dibuang. Oh saya akan marah nanti itu, lihat. Und ich kann wütend werden auf diejenigen, die dann noch ihren Teller nicht aufessen. Itu orang egois. Das sind Egoisten. Nggak akan berhasil hidupnya. Die haben im Prinzip keinen Grund zu leben. Tolong yang tinggal di Schwarzeneggerstraße, Ya, 21, dengar ini ya. Wassergang 21 leben. Berapa kali saya nginep di situ saya perhatikan, cuma saya nggak ketemu ini malingnya ini siapa? Ih maling lagi, saya nggak ketemu. Dengar, Und ich war da schon häufiger und ich habe nicht festgestellt, wer der Dieb dort ist. dengar ya. Tolong yang tinggal di situ harus perhatikan mulai hari ini. Ja, und diejenigen, die dort leben, achtet darauf, was ich sage. Berapa kali saya melihat toilet papier itu habis, Ich habe so häufig gesehen, dass das Toilettenpapier dort aufgebraucht ist. kosong tuh di tempatnya itu kosong. Ja, die Rolle ist leer. Seharusnya yang pakai terakhir itu kan ganti. Apa susahnya? Derjenige, der sie zuletzt, der sie halt leer gemacht hat, müsste sie eigentlich auswechseln. Ini, Was ist das Problem? saya belum pernah nangkep maling ya sampai hari ini. Yang mana ini anak-anak? Ich habe den Dieb, der das aufgebraucht hat, noch nicht Serius. sehe ich. Das ist ernst. Harusnya saudara sadar, kalau pakai terakhir ya gantilah, apa susahnya? Aufbrauchst, dann wechselst du halt aus. Was ist Ah, das Problem? itu hal kecil. Das ist eine kleine Sache. Orang begini nih orang egois. Und auch das sind Egoisten, die das Selalu mikir diriku sendiri, nggak mikir orang lain. immer nur an sich denken. Hal-hal kecil perhatikan baik-baik itu ya, awas. Achtet darauf. Nah, ini ayat yang terakhir. Letzter Vers. Saya harap nggak ada yang nyesal datang ke sini hari ini. Saya harap nggak ada yang menyesal ke sini hari Ich ini. hoffe, dass niemand enttäuscht ist jetzt. Filipi 2:21. Philipper 2, 21. Saudara, orang egois itu orang paling jahat sedunia. Egoisten sind das Schlimmste in der Welt. Sudah? Filipi 2:21. Ayo baca dulu bahasa Indonesianya. 1, 2, 3. Sebab semuanya mencari kepentingan sendiri, bukan kepentingan Kristus Yesus. Dan ini egois. Jermannya? Denn sie suchen alle das Ihre, Das Ihre. nicht das Jesu Christi ist. Ada pilihan. Es gibt eine Wahl. Mau hidup untuk siapa? Für wen möchtest du leben? Mau mengutamakan kepentingannya siapa dalam hidup ini? Wessen Dinge sind dir wichtig in deinem Leben? Semua orang yang menemukan hal hebat di dunia, orang itu pasti mikir orang lain. Semua yang menemukan hal-hal hebat, inventor. Ja, alle Erfinder in der Welt haben bestimmt zuallererst darüber nachgedacht, was ihre Erfindung für andere bedeutet. Katakan amin. Para penemu tidak akan menemukan apa-apa kalau mereka hanya mikir diriku saja, nggak akan. Erfinder hätten bestimmt nichts erfunden, wenn sie immer nur für mich gedacht hätten. Ya, mulai hari ini, tiap kali kita ngerjakan sesuatu, Deshalb, wenn wir heute an etwas arbeiten, selalu tanya, aku kerjakan untuk siapa? dann fragt euch selbst, für wen oder für was arbeite ich hier? Amin. Selalu tanya, aku kerjakan untuk siapa? Für wen arbeite ich? Banyak orang heran lihat cara hidup saya. Maaf, saya cuma ceritain. Viele Menschen sind verwundert über die Art und Weise, wie ich lebe. Entschuldigung, dass ich darüber rede. Ya. Saudara, karena saya sering jalan naik pesawat kemana-mana, Weil ich so häufig irgendwo hinfliege, maka saya punya punya jatah untuk naik pesawat. Hampir semua pesawat itu paling tidak itu 40 kilo untuk saya sendiri. und deshalb habe ich die Erlaubnis, aufgrund meines Status, dass egal wo ich hinfliege, mit fast jeder Airline kann ich 40 Kilo für mich selbst mitnehmen. Nah, ini kebiasaan saya. Das ist meine Gewohnheit. Saudara bayangkan kalau ke Munchen cuma 3 malam 4 hari, ngapain saya bawa barang 40 kilo? Wenn ich Mau pakai apa itu? Wenn ich für 3 Nächte nach München komme, warum muss ich dann 40 Kilo mitstellen? Ngerti nggak pertanyaannya? Jadi saya cuma bawa sedikit. Nah, Das ist die Frage, ich bringe nur ein bisschen mit. saya nggak mau membuang sia-sia jatah ini. Saya mesti telepon orang-orang, mau titip apa sebelum berangkat. Und deshalb rufe ich halt erstmal alle Leute an, die ich kenne und sage, was wollt ihr, dass ich euch mitbringe? Denn ich will ja nicht das Freigewicht verschwenden. Jangan ada yang tanya, lu kenapa kok saya nggak ditanyai? Awas. Jangan tanya, kenapa saya nggak ditanya? Also nicht wundern oder sagen, warum bin ich nicht gefragt worden? Nah, jadi saya kemarin datang bawa itu 40 kilo lebih. Also habe ich über 40 Kilo mitgebracht. Bukan barang saya. Nichts für mich. Nah, nanti saya akan ke Amerika pertengahan Juni Mitte Juni werde ich nach Amerika fliegen, untuk menghadiri satu pernikahan.
um dort eine Hochzeit zu segnen. Nah, saya naik pesawat yang saya bisa punya jatah 50 kilo malam. Und da kann ich 50 Kilo mitnehmen. Nah, saya telepon berapa orang mau titip apa? Also habe ich wieder angerufen. Was wollt ihr, dass ich euch mitbringe? Nah, ayo, silakan. Asal kamu yang cari, bukan saya. Nanti saya tinggal bawa saja. Gitu. Ja, ihr müsst es halt selber besorgen, ich bringe es halt mit. Terus ada teman dari Washington DC mau titip 30 kilo. Oke, saya siap. Also da ist ein Freund aus Washington DC und der möchte, dass ich 30 Kilo mitbringe. Nah, barangnya mau dikirim nanti. Saya nggak urusan dengan itu. Ja, ich muss es nicht besorgen, das wird zu mir geschickt, aber ich bringe es dann halt mit. Orang yang egois melihat saya, bodoh kamu, ngapain mau direpoti orang? Und Nah, Egoisten würden sagen, warum machst du das Leben so schwer für andere? nah itu cara saya. Aber so ist halt. Kalau saya pelayanan ke Korea Selatan, Wenn ich nach Südkorea fliege, itu hampir 100% itu TKI, yang tenaga kerja Indonesia itu. dann treffe ich dort hauptsächlich indonesische Fremdarbeiter, Gastarbeiter. Maksimal, minimal 2 bulan sebelum saya berangkat, saya minta mereka mau titip apa dari keluargamu, ya. Kadang-kadang keluarga mau kirim apa, kirim ke alamat kantor kami di Jakarta. Und dann weiß ich halt ganz genau, dann sage ich denen, so in 2 Monaten komme ich, sagt eurer Familie Bescheid, was ihr braucht und schickt es mir an meine Adresse in Jakarta. Nah itu cara saya hidup. So lebe ich halt. Orang egois akan ketahuan betul cara hidupnya. Und Egoisten werden über meine Lebensweise lachen. Oke, mau terus atau pulang? Wollt ihr weiter hören oder wollt ihr nach Hause? Nanti saya dimarahi lagi, ngomong gak enak semua begini. Saya dimarahi. Oke, Tuhan memberkati kita semuanya. Gott segne euch alle. Harus punya visi, amin. Ihr müsst eine Vision Puji Tuhan.